Hola amigos, ¿qué tal? Buenos días, espero que se encuentren muy bien. Pues el día de hoy nos llega aquí a taller este Chevy por un problema importante en el condensador. Se dañó. Miren, les voy a mostrar. Ahí donde se alcanza a ver roto. Lo dañó esto. ¿Por qué pasó eso? Por vibración. Ahorita lo que vamos a hacer es desmontar toda la fascia y bajar lo que es el condensador. Aquí el problema